Nah, sampai pulang ulun di Desa Pakacangan, Kecamatan Amuntai Tengah, Kabupaten Hulu Sungai Utara. Ulun tadi hendak melihat makam Syekh Said Sulaiman. Kayak apa Sidin ini? Awal kisahnya jadi masyhur, kubah Sidin, makam Sidin, apa koromah Sidin, iringi ulun. Langsung kita melihat komplek makam Sidin di Jejak Guru, Banjarmasin Pos Video. Ayo. Nah, ulun sampai sudah di kubah Syekh Said Sulaiman di Desa Pakacangan, Kecamatan Amuntai Utara, Amuntai Tengah lah, Jalan Keramat. Ayo kita, nah pas banana ada Sidin, langsung aja kita takoni lawan penjaga kubah ini. Haji siapa ulun kurang tahu, kita berkenalan aja langsung. Ayo. Nah, ulun hari ini sudah sampai di kubahnya Datuk Said Sulaiman, Syekh Said Sulaiman. Dan seperti apa kubah Sidin ini, kita harus bertakun lawan Sidin ini. Nah, Sidin ini Pak Nur Ipansah. Sidin adalah yang sehari-harinya mengelola kubah ini. Juru kunci lah, atau juru kunci, juru pelihara. Nah, nggih, ulun betakun ulun pian Pak Nur Pansah. Iya. Bisa kapian ceritakan singkat aja? Insyaallah. Nggih, Syekh Said Sulaiman nih. Di desa mana dulu nih, Pak? Ini Desa Pakacangan, Kecamatan Amuntai Utara ya. Kecamatan Kabupaten Hulu Sungai Utara lah, Amuntai. Nggih. Perlu diketahui juga malah. Nggih. Nah, Sidin ini kan sebenarnya dua makam Sidin nih, karena di situ kan Syekh Said Sulaiman satu badan dua kubur. Ya, di Pakacangan satu, beliau ini makam Sidin, dan di Desa Padang Besar satu. Nah, jadi Sidin ini dua makam, agar masukan sebagai masukan aja. Nggih. Jadi yang di sini badan yang mana nih? Yang di sini menurut cerita itu yang di sini Sidin, yang di sana tuh Sidin juga. Oh, yang pertama? Yang pertama di sini Desa Pakacangan. Iya. Kita ceritakan yang di Desa Pakacangan aja. Karena berkaitan, Pak. Oh, berkaitan, nggih. Ya, kisah ini berkaitan. Kalau ceritakan sini aja kada bisa. Kayak apa? Bisa badan Sidin itu dua. Nah, gitu. Jadi kalau bisa menceritakan sebatas pengetahuan ulun lah. Nggih. Insyaallah. Kenapa maka makam Syekh Said Sulaiman dibilang satu badan dua kubur? Karena memang makam Sidin dua, di Pakacangan satu dan di Padang Besar satu. Konon menurut cerita datu-datu yang mengetahui tentang kejadian tersebut. Jadi sebelum kita bercerita tentang beliau satu badan dua kubur, cerita dulu tentang sosok beliau ya. Nah, seperti apa sosok semasa hidupnya? Beliau selain sebagai seorang tokoh agama, di masa beliau itu ya, Sidin juga sebagai seorang pejuang yang sangat gigih melawan Belanda. Nah, dan kesenangan beliau adalah bersilaturahmi dan bermuzakarah tentang ilmu-ilmu agama. Salah satunya ilmu mengenal diri. Ilmu mengenal diri. Salah satunya, dan ilmu-ilmu agama yang lainnya. Dan Sidin senang bermuzakarah itu kepada keluarga beliau.
karena waktu itu kan bahari itu kan banyak juga manusianya ya bala. Nggih. Nah, jadi memang bisa putar-putar beliau aja kayak itu. Jadi pada suatu saat beliau melaksanakan atau mengadakan muzakarah yang kayak seperti biasa tentang ilmu agama dan Mengenal diri tadi. kebetulan yang kita bicarakan bukan ilmunya, adalah kebetulan waktu itu dalam keadaan sidin bermuzakarah. Nah, setiap sidin bermuzakarah itu Pak sidin selalu kalau kita bahasa kita inilah menyediakan makanan atau menyajikan hidangan-hidangan. Kalau itu sifat sidin sudah itu Ketujuh memberi makan ulang lah. Sidin apabila ada makanan dulu nang datang pada sidin atau sidin Kada buka muzakarah. ada puas kada buka muzakarah. Setelah muzakarah sidin bawa makanan. Oh, setelah muzakarah makanan. Ada Nggih. makanan itu. Jadi orang datang dijamu Dan sidin. makanan itu kada mesti apa-apa kayak itu nah. Tapi pada cerita yang ini, yang satu awal daripada cerita satu badan dua kubur ini. Jadi pada suatu saat kebetulan waktu itu banyak yang pada biasa yang hadir di muzakarah itu. Nggih. Beliau menyajikan satu masakan. Karena ini kisahkan ini agak lucu Pak. Agak lucu, tapi kalau kada diterakan tidak ada awal kisah ini Pak. Okay. Jadi pada saat itu setelah muzakarah, selesai muzakarah, beliau menyajikan satu masakan, hidangan, dan hidangan itu sampai saat ini masih kita senang. Masuk kita tuh masih kita katuji senang gitu nah. Nang naran masakannya tuh Pak gangan asam. Gangan asam. Gangan asam. Dan biasanya bila masakan gangan asam ini Pak mesti iwaknya tuh serba kapal aja dah. Mungkin ada kepala baung, kepala patin, atau kepala haruan. Nggih. Nang mesti apabila kada tabuat itu kada nyaman masakan gangan asam ini. Asamnya nih Pak asam itu punya asam Jawa kan nyaman masak asam itu sampai ini Pak. Iyalah. Masak Jadi asam apa ini? Asamnya itu Pak asam katapi. Asam ketapi. Jadi gangan asam itu dengan masak asam katapi. Inilah awal dari cerita dari satu badan dua kubur. Jadi agak lucu jalan, tapi belakang dikisahkan karena kalau mengisahkan selanjutnya. Karena ini awal daripada kisah. Jadi begitu setelah duduk selesai muzakarah, setelah berhidang makan dengan masakan dari gangan asam itu, mereka puas. Tapi di saat mereka makan itu beliau bahari ya zaman dulu itu kada seperti sekarang itu perlengkapan makannya lengkap, piring banyak, mangkok banyak, sendok banyak. Mungkin bahari itu yang zaman dulu itu ya ibarat piring sabuting aja Pak. Jadi begitu makan itu di situ nasi, di situ lauk, di situ kuah. Kalau sekarang kan lain, ada kuah lain, sayur ini lain. Mungkin bahari itu kekurangan alat. Jadi yang namanya sajian itu satu wadah aja, satu piring aja atau satu mangkok lah. Nah jadi begitu sehat makannya, nyaman apanya, setelah asik makan yang tadi jemaah tadi begitu beliau juga asik, tapi begitu asik beliau makan ini di tempat makan beliau itu terdapat karena sayur malah terdapat biji ketapi Pak. Sayur asam tadi. Sayur asam cuma itu di piringnya daripada Datu Sulaiman ini. Biji ketapi. Di lain jemaah sidin? Mungkin ada, mungkin kada juga. Iya. Cuma yang nyata di dalam piring sidin ada biji ketapi. Tapi sidin waktu itu melihat yang hadir ini karena nyamannya masakan, sedapnya masakan, beliau kada sampai hati dulu menyetup mereka makan karena itu termasuk pribadi sidin atau termasuk itu adalah sikap sidin karena sidin selalu menjaga adab. Kada nyaman dia berpendir kan yang lah. Akhlak sidin. Jadi sidin ambil dulu biji ketapi yang ada di piring sidin tadi, sidin taruh di higa dulu sehingga sidin teruskan makan terus. Kisah setelah habis makan itu beliau yang pengunjung yang jemaah tadi habis juga makanan, artinya puaslah sudah. Lalu sidin berujar, Dato ambil angkat biji ketapi yang ditaruh tadi. Lalu sidin berujar atau bawa siat lah hitungan kayak itulah.
Haji Sidin ini biji kitab yang hadir semua ini keluarga kebertaan Sidin anggaplah itu atau yang hadir di sini ini biji kitab ini kaina atau nanti kutanam Sidin tumbuhnya bahasanya ini kan lain lagi kira dah on kita kan boleh kedua anak awal dah habis orang kayak itu biji kitab ini Sidin aku tanam tumbuhnya kita kan mesti tumbuh tapi Sidin wali lah ada di mustahil bagi Allah Ta'ala yang lelah. Lalu jadi biji kitab ini kan aku tanam tumbuhnya. Apabila ganalnya kena kayak batang kapuk, berarti ajalku jasidin akan habis tiba sampai. Setelah pohon kitab yang ditanam sidin ditumbuh dan besarnya kayak batang kapuk, sidin wafat. Sidin sebelum itu Sidin berwasiat kain aja Sidin bila sudah pohon katapi ini tumbuh genal kayak pohon kapuk berarti ajalku sampai apabila sampai ajalku sekina aja Sidin sampai tolong aja Sidin kena pohon katapi itu tebang nang kayak kebetulan aku ditebang ulahkan pati mati aku dan aku tanam di situ dan perlu diketahui tempat Sidin menanam ketapi itu tempat kubur Sidin nang di padang besar. Nah saat ini di padang besar itu. Kubur padang besar Sidin itu. Jadi Sidin berarti di sana. Kumaan Sidin itu. Walau kan bisa tanaman Sidin. Walau bisa wap cuma kada ada kisah nang guru-guru nang bapak itu petang Sidin. Pada hari Senin malam Senin 13 Rajab. Tahunnya lu kadingat lah kada kalau malacak lu lah. Perkiraan Bang sekitar 350 tahunan yang lewat mungkin. 350 tahun. Nggih. Ada nang lebih. Seabad lebih lah. 3 abatan bae. 3 abad. 300 kata deh. Oh, 3 abad. Itu artinya yang tepatnya ulun kada kawa. Nggih. Membedahkan ulun kena artinya surutnya ilmu kita mengetahui tentang beliau itu kan. Jadi tepat pada malam Senin 13 Rajab beliau wafat. Setelah Sidin wafat, sesegeranya wasiat beliau tadi dilaksanakan. Sehingga batang ketapi tadi ditebang, dibikin pati mati dan di samping ketapi yang ditebang tadi digali lubang untuk mengubur beliau. Nah, karena Sidin adalah salah seorang yang sangat dimuliakan, yang sangat dimuliakan, yang sangat diagungkan pada waktu itu. Karena beliau ini mulai lagi kecil sudah karikul adat, beliau pada adat dulu dari 6 tahun beliau sudah menampakkan karamah-karamah beliau. Salah satunya beliau pernah sembahyang salat di daun jagung. Daun jagung itu jangan pun patah lentur aja tidak. Dan banyak lagi karamah-karamah Sidin yang lain. Kalau kada membahas masalah itu, cuma membahas satu masalah Sidin yang satu badan dua kubur. Banyak orang yang bingung masalah itu kayak apa satu badan dua ya tapi kisahnya ini. Jadi begitu Sidin wafat, kabar meluas sampai ke benua sini. Anggaplah benua Muntaiwah inilah, di kota Muntaiwah ini kan lah. Pada waktu itu petinggi waktu itu yang mengurusi negeri waktu itu yang berkuasa pada waktu itu mereka berumuk jurang bermusyawarah rasanya kada pantas, rasanya salah seorang yang sangat dimuliakan ini bahkan mereka beranggapan bahwa beliau adalah sudah wali mulai lagi kanak-kanak sampai dewasa sudah wali. Ada pantas seorang yang sangat dimuliakan ini ditanam atau dikubur di tengah hutan. Coba ya Pak bayangkan, cobalah kita tarik sedikit kisah nih. Dan saat ini aja kita kalau sampai kita ke kubur situ santo, kan melalui hutan kita Pak. Kali hutan pepohonan. Karena di Tanah Baru kami nyampe di sini. Tanah danau kubur situ itu Tanah Danau. Nah, kita tarik atau kita kembalikan ke 300 tahun yang lewat berarti alas pada sana bahari. Ya lah, wah ini aja alas, berarti 300 tahun lalu tambah alas lagi tidak ya lah, tambah hutan lagi. Jadi pantas saja mereka itu berpendapat, berpikiran bahwa kada pantas rasanya seorang yang sangat dimuliakan ini dikubur di hutan. Sehingga para petinggi negeri waktu itu berinisiatif mengirim utusan. Kerajaan kayak itu petinggi negeri itu maksudnya?
menurut cerita dari datu-datu nang ulun pada hidup lah di sini apa dulu apa gerang itu nang Jasidin nang yang orang tokoh nang mengenai di kota ini ke apa itu dulu kerajaan ke apa kada tahu lah. Oh zaman beliau itu bahari itu nang anggaplah nang Belanda kah? kan orang-orang kita juga. Oh, Orang-orang kita anggaplah nawah ini Jasidin orang nang kayak pokoknya kayak bupati, nang kayak camat, kayak apa nang mengurusi negeri waktu itu. Nah itu petinggi negeri maksudnya petinggi negeri nyabatkan itu nyabat itu petinggi negeri jadi petinggi nang di negeri nang di muka di nang bapak nang mengurusi waktu itu benua Amuntai memang Amuntai lo belum jauh Amuntai lo kan naranda aja pak bahari itu kan tahu jualan naranda kan sampai kasih itu lo jual lah jam ditakun itulah kan tahu lo jadi nang kisah dapat itu begitu sampai ke sini jadi inisiatif dia dikirim utusan dengan maksud supaya jasad Sidin dikubur di Banua. Di tengah kota. Di Banua paling kada aja di Banua akan diamuntai lah. Artinya sampai di hutan. Nah, jadi diutus utusan pertama ini dengan kendaraan pakai perahu bahari. Paharunya bahari kami baru di sini nyambat perahu putih. Karena di sini bahari perahu putih nyambat bae, sareba putih. Ada di jalan ya kok. Ada di perahu aja. Jadi ulun singkat kisah. Okay. Perahu utusan yang pertama dikirim sampai di tempat bersemayamnya jenazah beliau di padang basah, utarakan maksud, menyampaikan maksud bahwa mereka ingin membawa jenazah beliau ke benua dikubur. Secara spontan dipotong bahasa kita wah ini secara spontan ditolak. Ujar mereka sana kada Sidin sudah bawa siap. Jar murid Sidin ya Allah. Anggap murid, anggap jemaah Sidin. Jemaah Sidin mendengarkan sudah. Jar Sidin apa kami artinya kada mau Sidin dibawa ke kota, kada Sidin bawa siap. Nah kayak kisah kita tadi. Iya. Sidin ini pohon ketapi sudah kami tabang, lubang sudah kami ulah sudah kami gali dan pohon ketapi ini sudah kami bikin pati mati beliau. Nah, ujar nang utusan tadi kayaknya dulu mengubur beliau ini. Kami belapur dulu ke Benua pulang sehingga utusan keadaan ini balik. Sehingga utusan tadi mengisahkan dengan cerita itu tadi. Nah, sehingga orang nang di Benua ini nang jalur petinggi tadi apa yang mengurusi negeri waktu itu. Artinya bahasa kita ini kenapa jadi sampai bubuh nikam ini orang kada di sana kada bisa berpandir ke bubuh nikam kan kita biasanya malah atau kayak apa ikan penyampaiannya jadi sampai orang ini kada maiyakan kita bawa ke sini sehingga pada waktu itu dicari orang-orang yang bisa berpandir atau bermintas atau apa supaya menyampaikan maksud ini kurang paham cari orang yang pintar nang agak berpengaruh lagi sehingga waktu itu dikirim lagi utusan yang kedua dan utusan kedua pun ditolak sehingga waktu itu balik dengan cerita demikian. Nah, tapi yang namanya orang-orang bahari keinginan tuh kalau sampai kada mau orang yakin kuat ya lah kalau keinginan tuh kalau nawa itunya baik orang tuh pada sampai titik akhir aja orang ada ampe sehingga diutus lagi Pak utusan yang ketiga dengan orang-orang pintar. Dan utusan yang ketiga ini Pak ada kejadian. Karena sungai kita di sini Sungai Tabalong, tahu Sungai Tabalong Pak? Nggih. Sungai Tabalong ini menurut riwayat bahari itu ada luas kayak anak ada ini Pak. Halus lah. Jelas saya halus pada anak ada ini. Jadi waktu itu menurut riwayat itu aja pepohonan ini Pak belah nama sampuk Pak. Ibu sungai belah nama sampuk lebat dari pepohonan itu pepohonan. Jadi mereka di bawah. Jadi di tengah halus perahu lah kayak itulah. Enggak, bukan tahu status perahu juga. Besungai juga, Pak. Cuma pepohonan ini hampir-hampir anak tersampuk itu pada daun-daunnya. Di samping itu tuh pohonnya rimbun-rimbun juga ganal dahulu apalah. Lawan juga ya sungainya halus betul ini kan. Jadi utusan yang ketiga ini ada kajian pada di tengah perjalanan. Dikejutkan ada gemuruh tiupan angin yang sangat deras, angin juga batiup gancang benar, deras benar sehingga pohon-pohon ini hampir berjurang berbunyi kerapakan hendak tumbang diiringi oleh suara petir dan hujan sing labatan. Masalah cuaca mendukung benar. Cuaca ala hujan sing labatan wan petir-petirnya. Wan angin tadi. Wan angin sehingga perahu ini karena banyu ini hujan sing labatan
beberapa saat banyu sungai Tabalong ini bibitnya naik, anunya naik, banyunya naik, dan deras. Bahari itu landas jauh sini banyu, di kita bahasa kita landas benar banyu belinya hujan landas benar banyu nang karoh itu, sehingga nang utusan nang ketiga itu tadi pak di perahu tadi jurang baik kita bahasa di sini kocang kacer makhluk kahilir pak kisang kisor di kayuh tuh belak ada kau dikandaliakan lagi nya bemudik pak, bemudik ke situ bemudiknya, bemudik, sehingga pada saat itu perahu ini tumbuk kandes tumbuk batu kali batu sungai, sehingga bucur. Menurut utusan yang ketiga itu penumpang itu kita kadang sampai ke sana tinggalan kita kalau akhirnya perahu ini bucurnya ganal benar, sehingga mereka putuskan balik ke benua, berlarut balik ke benua dengan laporan bahwa perahu bucur. Nah, tapi perlu kita ketahui karena keinginan para petinggi negeri waktu itu tidak kuat, sehingga mereka mengutus yang keempat nah dicari lagi perahu yang penggantinya yang lebih baik nang ganal orang ini banyaknya supaya cepat sampai ke sana. Orang kisah ringkas sehingga cerita terang utusan keempatnya nyampai ke tempat persemayaman jenazah beliau di Padang Dasar. Karena nang datang ini orang alim-alim juga, nang tokoh-tokoh juga, nang pintar-pintar juga pendir, sehingga para keluarga nang di sana itu kada koa apa jurang, kada koa mawalat ke bahasa Inggris, kada koa indah lagi lah. Indah lagi. Nah, jadi kan kita kada koa indah lagi. Sehingga pada waktu itu ada beberapa orang nang keras juga. Tapi waktu itu ada juga namanya bari dari pihak di sana. Dan ada salah satu daripada di sana tuh jurang tampil ke depan dengan berkata, cukup sudah dan sanak bertakna kita mempertahankan wasiat Datu ini 3 kali. Cukup kita sudah mempertahankan wasiat Sidin ini 3 kali. Haji sampean kenapa? Utusan 4 kali. Bujur 4 kali nak 4. Yang ketiga kada sampai, bucur. Ya malah. Jadi utusan pertama sampai, kedua sampai, yang ketiga kada sampai, yang keempat sampai. Berarti mereka tahu 3 kali aja, 1, 2 dan 4 utusan. Yang 3 kada sampai. Jadi dia mereka cukup kita menyampaikan mempertahankan wasiat Sidin ini 3 kali sudah. Mungkin ini sudah takdir Allah. Sidin hendak berkubur di benua. Sehingga pada waktu itu sepakat jenazah Sidin hendak dibawa. Begitu hendak dibawa, keliling depannya mengangkat jenazah Sidin nih. Masalah dibongkar lagi yang dalam tanah. Jenazah Sidin kan masa ada sempat lah. Sidin kan masih bersemayam kan? Kada dikubur belum? Kada dikubur belum, masih adik-adiknya kan. Jadi begitu hendak diangkat mayat beliau ini, tak keliling dakwak Sidin ini. Kada ada kawannya mengangkat, bergerak aja kada ada apa-apa. Bergerak aja kada. Makin dibanyaki orang makin kada diangkat. Nah, apa pikiran? Mayatnya kada kau digerak. Mungkin dia waktu itu di saat itu di tempat itu di saat itu juga ada nang mungkin orang sakti juga nang tahu juga, sehingga orang itu mendekatkan mulutnya ke telinga beliau. Datu Sulaiman jenazah Sidin ini. Mau kita bahasa kita dibisiki. Apa nang bisikan orang kada tahu lah. Kada dia sampai ke situ lo mencari, cuma dia bisiki. Setelah dibisiki itu alhamdulillah jenazah Sidin bisa dibawa ke sini. Setelah dibawa ke sini dan ditanam, dikuburkan tepat di sini, dikubur sini ini. Ini kubur Sidin ini. Di desa Pacakan. Di Pakacangan. Nah, di desa Pakacangan. Ini separuh kisah deh, Pak. Untuk terusakan jalan. Jadi begitu setelah dikubur di sini beberapa saat ada kejadian, Pak. Tapi beberapa saat lu kada mana, bahkan waktunya bisa sehari atau seminggu atau sebulan atau setahun lu kada tahu. Cuma setelah dikubur di sini beberapa saat itu ada kejadian di saat penduduk atau orang-orang yang ada berdiam di kampung Pakacangan ini, di saat lelapnya guring, janaknya guring, dikejutkan oleh ada suara gemuruh orang bertahlil, berzikir. Dan bergemuruh tadi banyak malah bunyinya, anak bergemuruh itu banyak malah nyaring berarti, sehingga pada orang dikagetkan terbangun dan ada cahaya yang sangat terang. Cahaya itu diseumpamakan besarnya seperti buyung lampu strongking ya.
lampu nyaraknya kayak lampu strongking, ganalnya kayak buyung. Oh, buyung tuh biarin orang mangkat hampir wadah orang mangkat benih belakangan hampir. Nyaraknya kayak lampu strongking jan. Diiringi oleh orang bertahlil. Jadi masyarakat yang sedang bangun ini Pak mencari sumber suara dan cahaya itu. Ternyata adanya di kubur beliau. Orang berzikir lon cahaya itu di kubur beliau ini. Di sini. Kubur sini. Di desa Pakacangan ini. Oh, setelah beberapa saat orang dalam kebingungan apa itu pemikiran itu cahaya ini setelah berputar-putar jalan Pak. Menurut cerita itu jalan. Nujunya ke sana. Tujuannya ke sana, bemudik banyu. Artinya tempat sidin sana lah. Nah, ternyata memang demikian. Setelah berputar-putar suara yang berzikir ini sama cahaya itu jalan. Sehingga orang-orang yang memperhatikan tadi Pak bingung dan mereka ingin tahu. Ada nama iringi Pak. Beberapa orang nama iringi. Mengiringi bunyi itu cahaya itu. Walaupun tak tinggal pala. Cuma mungkin ini juga orang sakti juga lah. Ada nang bukah aja di anu di banyu ini juga orang juga nang ada nang bejokong juga. Jadi sampai ternyata cahaya itu setelah berputar-putar jatuh tepat di lubang nang bakas sidin bawa siat. Iya. Di tempat jatuh di lubang sidin bawa siat. Di padang besar, tepatnya di pohon katapi tadi. Katapi. Setelah cahaya dan dengan suara orang jikir tadi jatuh di situ, nah menurut riwayat kubur itu tertutup selayaknya kubur hanyar. Sehingga pada waktu saat itu orang yang memperhatikan namanya siakan tadi nama iringi tadi pas sampai ke kubur situ. Ujian nama iringi ini datu berbuli ke kubur sidin nambah bawa sia. Sehingga kabar itu Pak pada siang harinya hari-hari selanjutnya itu masyhur kemana-mana jadi buah pembicaraan dan orang-orang nah membuktikan tuh tulakan ke baru tulakan orang ke danau ke kubur sidin itu ternyata benar. Ternyata benar. Jadi di sini Pak salah satu cerita waktu menurut kisah waktu itu menjadi buah bibir, buah pembicaraan di mana-mana aja itu jadi mendengarkan nang bahasanya tuh namanya juga iya kubur sidin ini. Kan bahasanya kayak itu. Padahal ujar nang kan lah orang nang empat mengguburakan sini waktu sini, aku aja waktu sini bawa kubur ke kacangan tuh aku empat. Sini bawa kubur di kacangan. Tapi kenapa setelah ada cahaya itu dipadahkan kubur sidin di situ? Lalu bingung jadi buah bibir. Jadi di saat orang kebingungan masalah ini, nah mungkin ini keramah beliau, jelas dia keramah beliau. Ada yang haratan guring didatangi sidin. Ada juga haratan khalwat, haratan berzikirullah ini datangi menurut kisahnya. Datangi sidin juga. Nang anehnya lagi Pak ada nang haratan nang kita memendirakan sidin nih. Itu namanya juga kubur sidin namanya juga nang kada percaya tentang beliau nih. Diceritakan itu tadi bahwa sidin berkisah bahwa nang di padang besarnya aku, nang di pakacangan tuh aku juga. Sehingga pada waktu itu orang dalam kebingungan itu Pak ada satu titik terang. Karena itu disimpulkan oleh beberapa tokoh, 7 tokoh aja waktu itu. 7 tokoh itu nggak ada tahu siapa-siapa, kalau dapat melecak siapa. Cuma waktu itu orang yang terkemuka, mungkin orang alim menyimpulkan supaya jangan ada lagi fitnah Pak. Karena waktu itu masih fitnah Pak, banyak lagi. Nah mana juga kubur sidin iyanya, mana juga kubur sidin iyanya kan. Jadi pada waktu itu 7 tokoh menyimpulkan barang siapa yang ingin tentu ihwal kubur sidin atau ingin benajar benajar jarah ke kubur sidin seumpamanya jarah ke pakacangan ke padang besar kada atau sebaliknya inya jarah di padang besar aja ke pakacangan kada menurut nang 7 tokoh ini untuk najar punahai sudah ibarat najar punahai sudah cuman ujar mereka nang 7 tokoh ini kalau mau tahu tentang abdal jarah ke kubur beliau ini, kubur sidin pada batang tubuh pada jahir di sini, kubur sidin pada nur pada cahaya sana di padang besar, datangnya keduanya itu lebih abdal lagi. Nah kira-kira itu aja Pak yang dapat dikisahkan, mungkin itulah mudahan ini satu pencerahan bagi kita lah anak-anak muda yang mana kada tahu jadi tahu kayak itu. Nah, amin. Mudah-mudahan ini semua berkah. Mudahan dengan kisah-kisah ini sesuai dengan perkataan ulama atau ini hadis yang bunyinya indil jikri tanjil rahmah. Barang siapa yang mengingat
Barang siapa yang menceritakan, meriwayatkan, menghabarkan atau membacakan menakib salah satu para waliullah, Allah Ta'ala berjanji akan menurunkan rahmat di saat orang mengingat. Nah, kepada orang yang mengingat itu, kepada orang yang membacakan itu, kepada orang yang mendengarkan manakib itu, dan kepada tempat yang dibacakan manakib itu akan turun rahmat. Ini janji Allah, karena Allah Ta'ala itu tidak menyalahi janji. Kita yakin aja itu, dengan rahmat itu, dengan wasilah beliau Sahibul Karamah, kita mohon kepada Allah, insya Allah hajat-hajat dikabulkan. Kira itu aja Pak, mudah-mudahan. Terima kasih Pak Nuri Pansah. Nah, pemirsa Bepos Video, itu tadi penjelasan dari Pak Nuri Pansah selaku juru pelihara di makam Syekh Sulaiman, makam Syekh di Pakacangan, Sulaiman di Desa Pakacangan, Muntai Utara, Kabupaten Usung Utara ini. Nah, ikuti terus perjalanan ulun, jejak guru selanjutnya masih di Kabupaten Hulu Sungai Utara.